nniḍen kan, bac en urgent, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ yiwen lexbar kan akka yesseḥzanen. Yewweḍ-aɣ-id lexbar akka tura i d-iqqaren belli yiwet tmeṭṭut di tama Uẓeffun, surfet-iyi ur d-iqeɛɛed ara le système akini. Donc tewweḍ leɛfu Rebbi yiwet tmeṭṭut ɣef lewhi n 4 n ṣṣbeḥ deg Uẓeffun, d yiwet tmeṭṭut i donc leɛmer-is 77 iseggasen, donc taddart n Mira di tɣiwant n Timizar, yellan tella di sbiṭar Uẓeffun. Tewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad tt-iṛḥem Rebbi, s lehlak-akini umi qqaren coronavirus, imi yewweḍ-d le prélèvement, le résultat n prélèvement-ines yewweḍ-d ass-akini, yekkonfirmi belli c'est positif, ami d ass-agi d-yewweḍ donc le résultat des analyses. Ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tura, ayen i yeqqlen d aɣbel, d imekwan anda terza akkit, anda terza, anda i temlal leɛbad nniḍen i tezmer tesṭeɛ-asen lehlak-akini. Donc voilà. Ɛla ḥsab ayen d-tewwi radyu n Tizi Uzzu, nnan-ak tamerḥumt-akini donc terza ssmana iɛeddan ɣer Lezzayer, anda d-teḥḍer tanṭelt n yiwen i tt-iqerben. Ad t-iṛḥem Rebbi ula d netta, neɣ ad tt-iṛḥem Rebbi, donc pour assister à l'enterrement d'un proche. Umbeɛd tamɣart akka ad tt-iṛḥem Rebbi terza ass n 18 meɣres ɣer le point de garde deg Uɣrib, deg Uẓeffun, donc dima deg Uẓeffun. Donc il y a un point de garde dinna, anda umbeɛd i tt-évacuyin ɣer Uẓeffun pour acidocétose diabétique. Mbeɛd imi tt-walan dinna deg Uẓeffun, walan lḥala-ines, analizin les clichés radiologiques, ṭṭebbat dinna walan tesɛa une pneumopathie bilatérale, u d ayen i ten-yewwin ǧǧan-tt di sbiṭar, u iẓulin-tt dinna, bien sûr, u mbeɛd xedmen-as un prélèvement, d acu kan, ass-akini ɣef lewhi n 4 n ṣṣbeḥ, tewweḍ leɛfu Rebbi, akka i t-id-yewwi radyu n Tizi Uzzu. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ en urgent kan akka bac ad teẓrem belli tura aɣbel ad yuɣal ɣer wid akk i temlal deg umekwan-agi ɣur terra, le point de garde-akini, tanḍelt-agi teḥḍer di Lezzayer, voilà, u diɣenni taddart-is anda tezdeɣ, wid wi temlal, wid wi teqqim. Donc, waki akk d aɣbel, ncallah kan ur ten-yettaweḍ ara lada-yakini, ncallah ad d-ifk diɣenni Rebbi ṣṣber i imawlan-is, u diɣenni nettat ad tt-iǧɛel Rebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, bɣiɣ ad t-id-nawi wakini, en même temps bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ass-agi di temdint n Tizi Uzzu, ur d-telli ara tẓallit n lǧamuɛa, xas akkenni yuda ccix, yenna-d taẓallit ilaq ad tẓallem deg yexxamen-nwen. Ur d-rzan ara lɣaci aṭas ar zdat lǧameɛ, nufa kra rzan-d ar dinna, nufa-d kra balak ulac anda ara ẓallen, donc tella yiwet ssaḥa rrif-nni, balak mačči d imezdaɣ, balak donc d les voyageurs kan i d-iɛeddan, bɣan ad ẓallen di ssaḥa-nni, neǧǧa-ten dinna, ttheggin bac ad ẓallen deg umkan-nni. Voilà, mais le reste, pour la marche, ayen ur nwala ara lɣaci s waṭas, nwala talemmast n temdint, donc ulac lɣaci, mačči akken nwulef lǧamuɛat nniḍen, u diɣenni llan srabes laman, iban akkenni belli ur ttaǧǧan ara imdanen ad dduklen, axaṭer akken teẓram lḥala diri-tt s lehlak-akini n diri. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad d-nuɣal mbeɛd, kul ma yili kra ad d-nawi fell-as, ad ken-id-xebbreɣ yes, tettawim Kabylie News Télévision, qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella kra ad t-id-nawi. Ad d-smektiɣ kan i tmurt n Lezzayer, ihi tura yewwḍen 11 n yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi s waṭṭan-agi n coronavirus, 90 n yemdanen i yuḍnen, 90 confirmés, wigi 90 n medden confirmés, ur neẓri ara tamɣart-agi ma yedda-d di leḥsab-agi neɣ xaṭi. Diɣenni yettuci kra 17 n lwilayat i yettuci deg winnat. Ad d-iniɣ kan diɣenni Lezzayer, lḥukuma n Lezzayer txeddem lmejhud-is bac ad tɛiwen ladɣa wid Izzayriyen i iḥeṣlen ama di Lmerruk, ama di Fransa, ama d anda nniḍen, tettceyyiɛ timesrafgin neɣ des avions, donc bac des vols, tettassurer des vols bac ad ten-id-terr. Ɣef wayakini rzant ɛla ḥsab ayen d-tewwi tkebbanit l'APS lexbarat, tenna-yak rzant yiwet temsrifegt truḥ ar Lmerruk akken ad d-tawi Izzayriyen yettwaɛellqen dinna, mačči d tmurt, ur zdiɣen ara i tmurt, mi bɣan ad d-kecmen ar tmurt-nsen, wa ifuk-as udrim, wa ulac anda ara yerr. Donc, tceyyeɛ yiwet temsrifegt ar dinna ad ten-id-tawi, tceyyeɛ diɣenni snat temsrifgin ɣer Fransa bac ad ten-id-tawi, ad d-uɣalen ɣer tmurt-nsen. U akken teẓram, kra n wid ara d-yuɣalen ad ten-awin ɣer imekwan anda ad sen-xedmen un confinement n 14 ar 15 n yum uqbel ad rzun ar yexxamen-nsen dagi i Lezzayer, bac ma yella sɛan kra n lehlak ur t-ttawin ara i wiyaḍ. D wagi i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen mi ara d-xedmeɣ ɣer zdat, uqbel ara d-nawi tadwilt-nneɣ ɣef lewhi n 9 tmeddit, akken nwulef, micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, akken nwulef nettawi-tt-id ɣef 9 alamma d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.